These are the films which have traveled to many well-known film festivals around the world. TOFI Fest to festiwal, który odkrywa dla publiczności kinematografie narodowe. To połączenie uczty filmowej i podróży w nieznane rejony świata i ich kultury. Ta selekcja programowa to jedna z centralnych i stałych pozycji festiwalu, ukazująca nowe i nieznane kinematografie narodowe, które święcą triumfy na międzynarodowych festiwalach. Poprzednio publiczność mogła poznać kino ormiańskie, tureckie czy szwajcarskie. W tym roku przyszedł czas na niepokorne kino gruzińskie. To jest tylko wycinek tej kinematografii gruzińskiej, prezentujący to, co nowe, tę nową falę. Natomiast na pewno wrócimy, już o tym rozmawiamy, do tego, by pokazać też to, co stare, to jakich innych niesamowitych twórców ma kino gruzińskie. Na festiwalu w paśmie konkursowym pokazano także film Levana Kogułaszwili Street Days. Film opowiada o pokoleniu, które wyrastało w Związku Radzieckim, a teraz musi radzić sobie z nową rzeczywistością. Jest to bardzo osobisty film. Reżyser opowiada historię generacji, którą pamięta i do której sam, przyznaje, się zalicza. Our past, which still influences life of many. Zgadzam się. Moi bohaterowie dźwigają te obciążenia. Nie jest łatwo porzucić pozostałości systemu, który w jakiś sposób ich ukształtował, wyrzucić tę sowiecką mentalność, która stała się częścią naszego życia. To dotyczy zarówno starszego, jak i mojego pokolenia. Żyliśmy, dorastaliśmy w tych czasach i przesiąknęliśmy tą mentalnością. Bohaterowie filmu mają po 40 parę lat i dla nich bardzo trudne jest to, aby wyzbyć się takiego myślenia. Na TOFI Fest oprócz projekcji filmowych przygotowano także sporo imprez towarzyszących. Chętni mogli wziąć udział w operacji Slapstick Instytutu B61. Była to swoista wycieczka do laboratorium filmowego działającego w podziemnym, tajemniczym labiryncie.